Ini sa GB, Garantisadong Bareta. Maray na aga mga tugang uyapo ang mga bareta ngunya na Biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, traffic rerouting scheme sa may Peñaranda Park hinagad na ipautob nin husto. Progreso, asiniribong trabaho, daranin sa Rome Business Process Outsourcing o BPO company bako sa nasa syudad kan Legazpi, kundi sa bilog na Kabikolan. Pagarumdom kan DOH sa publiko kontra sa patakot, dara kan sobrang init kan panahon, inasigurar. Patakot sa salud kan matinding init kan panahon sa giraray na ipinagpagirumdom kan DOH Bicol sa publiko. Sa lado nasyonal, gobyerno nakahanap na nin solusyon para may baba ang presyo kan bagas. Sobra 4.2 milyon na Pinoy dahil na pwedeng magboto sa 2025 elections. COMELEC inumaw kan mga kongresista sa substitution decision. Dole handang magsunod en kaso amyendaran kan Kongreso ang wage hike law. Sa ibang nasyon, 5 soldados kan Israel nagadan kan sadiranindang tangke. Baretang Sports, Boston Celtics laog na sa Eastern Conference Finals matapos daogon ang Cleveland Cavaliers. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Sa gararay na ipigpargirumdom kan Department of Health Regional Office sa publiko ang patakot sa salud kan matinding init kan panahon. Sa informasyon na ipinaluwas kan DOH sa tahaw kan haralangkaw na heat index na narestro kan pag-asa, dakulan posibilidad na magkaigwanin heat stroke, heat cramps asin iba pang kahilangan ang sarong tawo kung dai mag-ingat. Katakod kay ni inavisuan man ang publiko na sunodon ang modular system sa mga eskwelahan pati na sa mga lugar ng trabaho susug sa Civil Service Commission number 6 series of 2022 o policies on flexible work arrangement tanganing masiguro ang kaligtasan kan kada saro. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nairehistro ang tulong rockfall event sa Bulkang Mayon. Inibase sa nakaaging 24 oras na pagmonitor kan PVOX, katakod kan padagos na aktibidad kaini. An average kan sulfur dioxide flux nasa 586 na tonelada, mantang nagkaigwa nin 300 metrong taas kan flume o steaming. Para kaini, padagos pa ang ground deformation, mantang mantinidong nakabandera ang alert level 1 status sa Bulkang Mayon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Hinagad ni Legazpi Public Safety Office Chief Colonel Rolly Esguerra sa gabos na tsoper maging pampubliko o pribadong lunadan na sunodon ang sa indang mga ipigpapautob na rerouting katakod kan selebrasyon kan Magayon Festival ngunya na taon. Ini matapos manutoran ang pagkagubot kan bulos nin trafiko sa may Peñaranda Park dalan sa mga pasaway na driver na dai nagsusunod sa rerouting. Sinabi niya na dapat sa Vincent Street maagi sa may parte kan Naleco
asin maluwas sa Astrodome. Dagdag pa niya na importante ang kooperasyon kan mga tsoper asin sunodon ang mga traffic rerouting scheme na ipigpapautob kan Public Safety Office asin Philippine National Police para malikayan ang pagkagabot kan bolos nin trafiko. Nasa 230 German-speaking passengers, mantang 160 German as in Filipino crew members, ang lunad kan Hanseatic Spirit International Cruise Ship na nagbisita kasuhapon sa port kan Legazpi City. Ang Legazpi ang sa indang enot na destinasyon sa Pilipinas kung sa inatawan in pagkakataon na maglibot o malibot ang syudad. Pasado alas 6 kasubanggi kan maghali ang cruise ship para sa sunod nindang destinasyon. Magpapadagos ang sa indang ekspedisyon sa Calaguas, Camiguin Norte, asin Batanes, bago sinda magpasiring sa mga nasyon sa Taiwan, Japan, asin Korea. Miyaras na ito nagtaon nin 829 unit nin handheld radio sa mga ipaturakan pulisya sa bilog na Kabikolan ang Philippine National Police. Ini kasunod kan padagos na esfuerzos na mamantinir ang katrankiluan asin masiguro ang pasi-orden sa riyon. Sinabi ni Bicol PNP Regional Director Brigadier General Andre Dizon na ang lakdang ni parte kan sayang padagos na kampanya tanganing mapakusog ang komunikasyon asin koordinasyon sa mga pulis. Ang mga handheld radios, iyo ang kritikal na ekipahe para sa mga polis tanganing makaskas ang sa indang pagresponde sa anuman ng mga insidente asin mapakusog ang sa indang operasyon. Nairehistro sa Veracatan, Duanes ang pinakahalangkaw na heat index na uminabot sa 43 degrees Celsius, mantang nasa 38 degrees Celsius naman ang pinakahababang heat index na nairehistro sa Human Sorsogon. Inibase sa actual heat index kan Pag-asa kasuhapon, kung sa inairehistro man ang 41 degrees Celsius na heat index sa Legazpi City. Katakod kaini sa giraray na nagpatanid ang Pag-asa sa patakot kan heat cramps asin heat exhaustion na kapag naglala pwedeng mauli sa heat stroke. Pig-abisuhan man ang publiko na ugalion ang pag-inom nin tubig asin likayan ang pagbalad sa aldaw. Progreso asin renibong trabaho andara ni sarong business process outsourcing company bago sana sa Legazpi City kundi sa bilog na Kabikolan. Sa programang Negosyo Time sa DCGB, ipiniluwanag ang marena efekto kan pagtalubo ni sarong BPO company kung saan presenting nakapagtayo ni nin sobra sa 1,400 na trabaho. Sinabi ni Gregorio Bercasio na ang sendang kompanya na Sutherland 24/7 na nagato din serbisyo sa enterong kinaaban. Tigtawan man in apresasyon ang kontribusyon kansiring na kompanya bilang economic driver na padagos na nagkakapagtaon in hanap buhay sa mga empleyado kini. Dalang kini, nagkakaiguan in purchasing power ang mga tao asin dagos na nakakatabang sa sendang pang-arual daw na pagkabuhay. Ipinairarom ang 43 na scholars kan Ako Bicol Party List as in TESDA ni Special Training for Employment o STEP Toolkits sa TESDA Sorsogon Function Hall, City Hall Compound, Cabidan, Sorsogon City. Sinda ang mga scholars kan Electrical Installation and Maintenance NC2, Database Technology College Incorporated, hale sa Gubat, Sorsogon, asin Computer Communication Development Institute Incorporated, kan Sorsogon City. Para kaini, nagkaigwaman in Training Induction Program Orientation sa 25 na nagkua nin kursong Shielded Metal Arc Welding NC1 sa SNAS Castilla, Sorsogon. Pigalat pa kan gobyerno lokal kan Tabaco City ang pag-turnover kan Department of Public Works and Highways sa mga nahaman na coastal road na nasasakupan kan syudad dalanta sa Kudngunyan dahil pa rin control ang LGU sa mga ini. Sinabi ni Alkalde o Vice Alkalde Nestor San Pablo na kung in kaso may turnover na sa inda ang nahaman na coastal road, maski puro papaano, maregulate na ninda ang paggamit kaini kung saan pwedeng maibitaran ang posibleng mga distroso na mangyari sa tinampo.
Katakod kini, sinabi ni San Pablo na pigalat pa kan LGU ang pag-turnover in hulita kinakaipon manggiraray na magsunod sa mga regulasyon kan LGU han mga paratsenda o ang sistema na nagigibo ni maski anong aktibidad sa nahaman na tinampo. Lugadan ang sarong 32 anyos na lalaki. Matapos saksakon kan 46 anyos na kainuman sa San Isidro Village, Verac, Catanduanes. Sa impormasyon kan kapulisan, nag-iinuman ang mga imbuelto sa insidente. Sa harong kan sarong barangay Kagawad, kan magkaigwanin mainit na diskusyon sa mag-inibong na lado. Dahil digdi, nag-uli ang suspect. Tanganing malikayan ang paglala kan diskusyon. Alagad sinunod ini kan biktima. Sa giraray na kinumpronta kan biktima ang suspect na nauli sa paglala kan iwal, mantang kinua kan biktima ang bisikleta kan suspect. Ikinadagit ini kan suspect na nauli sa pananaksak sa tikab kan biktima. Tulos man na suminuko ang suspect sa punong barangay kan Gugun Sentro sa nasabing banwaan. Mantang ang biktima naman tulos na naidalagan sa Eastern Bicol Medical Center para sa atensyong medikal. Yan ang primerong kaptangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong bibig, syerto na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. Damang-dama talaga ang ginhawa dito sa Generica Drugstore. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024 per DOH FDA CDRR permit number 0178 series of 2024. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan bareta sa lado nasyonal. May nakuha ng solusyon ang gobyerno kung paano may bababa ang presyo kan bagas sa mga saudan asin dai mamonopolyo kan mga tusong negosyante. Inan sinabi ni Presidente Bongbong Marcos sa ampang kan pigalat na pagpasar sa Kongreso kan inamyendaran na rice tarification law. Sinabi kang Presidente na magayon ang dalagan kan pigsusulong na pag-amyendar sa RTL alagad abo niyang panginutan ang bicameral committee. Sigun kay Marcos, iba ang magiging mekanismong nailing kumpara sa pigrekomendar na amyendaran ang lay alagad ang suma total ma-import man girarin in bagas ang gobyerno nasyonal. Siriman, dahil masabi ni Marcos kung anong ahensya ang mamamahala o makapot sa importasyon para magamit na may baba ang presyo nin bagas sa nasyon. Sobra 4.2 milyon na Pilipinong botante ang madali nang ma-deactivate as hindi makakasabay sa 2025 elections. Sigun kay Commission on Election o COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kadaklan sa mga mahahali na botante o kabilugan na 4,237,054. Iyo ang mga nagpalyar na magboto sa duwang magkasunod na eleksyon. Igwaman nin kabilugan na 1,829 na individual ang dai kaibahan para magboto sigon sa direktiba kan korte. Nagkaigwaman nin sarong failure to validate sa kabilugan na 595 na botante dahilan sa loss of Filipino citizenship. Mabawasan nin kabilugan na 4,239,483 na botante ang masunod na eleksyon. Ang Region 4A o Calabarzon ang nagrehistro nin pinakadakulang numero nin mga disenfranchised na botante na may 733,903. Sinundan ini kan Region 3 o Central Luzon na uminabot sa 503,297.
Ang Cordillera Autonomous Region o CAR ang nagrehistro nin pinakahababang numero nin mga disenfranchised na botante na may 69,108. Ang Region 5 na may pinakadakol na numero nin mga botante na dai isinabay kan korte para magboto na may 705. Tulo sa mga nawara nin diretso na magboto ang dahil sa pagkawara kan Filipino citizenship anhale sa Region 8. Sinabi ni Garcia na deactivate na ang mga botanteng ini pagkatapos kan barangay asin sangguni ang kabataan elections. Mientras tanto, inumaw kan mga kongresista ang COMELEC na nagbabawal sa substitution dahil nag-withdraw ang sarong kandidato kung natapos na ang pagsumitir kan Certificate of Candidacy. Sa press conference, sinabi ni Manila Representative Bienvenido Abante Jr. asin Lanao del Sur Representative Sea Alonto Adyong na nasabing substitution nagpababa sa integridad kan proseso nin eleksyon. Ang pagbabawal na ini ang makakabawas sa drama asin sorpresa. Dapat na girumdumon na ang integridad asin pagiging silad importante sa tunay na demokrasya. Siriman kay ni ang sinabi ni Adyong na tinawanin duo na dapat maging sirkus ang eleksyon. Magigiramduman ka Nobyembre 2015 ang kaito Davao City Mayor Rodrigo Duterte iyo ang nag-substitute kay Martin Dino ang kandidato kan PDP laban sa pagka-presidente kan 2016 election. Si Duterte sinalidahan kan sa iyang aki na si Sara Duterte bilang kandidato sa pagka-alkalde kan Davao City. Kan 2021 ang dating alkalde Sara Duterte kan Davao City nagsalida man kay Lail Uy bilang vice presidential candidate kan Lakas Christian Muslim Democrat sa 2022 election. Target kan gobyerno kan Pilipinas na maisa moderno ang mayorya kan mga jeep sa nasyon sa laog nin 4 sagkod 5 taon. Sigon kay Transportation Undersecretary Jesus Ferdinand Ortega na pagkatapos kan consolidation, dapat puunan kan mga lokal na gobyerno ang rationalization kan mga ruta na maglilimitar sa numero kan mga pampublikong lunadan kada ruta. Aaboton ini nin 2 taon bago dagos mag-modernize ang mga kooperatiba kan sa indang mga lunadan. Mantang pwede nang sitahon kan LTO asin MMDA ang mga jeep na nagsayumang mag-consolidate sa irarom kan PUVMP kan gobyerno na natapos na kan Abril 30. Ang mga jeep na daing consolidation papers i-issuehan in show cause memo para sa posibleng rebokasyon kan sa indang prangkisa na maresolberan sa laog nin saro sagkod tulong semana. Magigirumduman na nagkapirang grupo nin transportasyon ang nagkontra sa phase out kan traditional na jeep dahil sa pagbakal nin modernized vehicles ang mapalubog sa inda sa utang. Handa ang Department of Labor and Employment na magsunod in kaso magdesisyon ang Kongreso na amyendaran ang wage hike law para sa mga obrero sa bilog na nasyon. Sa pahayag, ipiglinaw kan Dole na dayini sa posisyon para higpitan ang pagpautob kan poder kan Kongreso o sayumaan ang wage adjustment. Kapag renepaso ibasura kan Kongreso ang Republic Act 6727 o Wage Rationalization Act, trabaho kan Dole na ipautob ang lay gura anuman ini ka-difisil. Ginibo kan Dole ang pahayag sa tao kan pagsulong kan mga propesong lakdang sa Kongreso na may kamautan na rebisaron ang lay para mapalangkaw ang sweldo alay sa sanggatos sagkod 750 pesos sa pribadong sektor. Mientras na nakatalaan man na magkondukta ng konsultasyon ang Dole kay bana na ang sektor kan mga obrero sa Mayo 23 asin sektor kan mga employer sa Hunyo 4 mantang target na gibuon man ang public hearing sa Hunyo 20.
Palaisipan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang biglang pagsulpot sa ladonin politika ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kaya dapat sanang maimbestigaran ini dahil sa makadudang pagkatawo. Sigun kay Presidente, midbid niya ang gabos ng mga politiko sa Tarlac, asin maging ang mga ini warang nakakamidbid sa alkalde. Kaya nagnangalasinda kung sa inhali ini na bigla na sanang nagbutwa sa lugar. Haloy nang naimbestigaran si Guo, asin dakulman ang nagdududa sa citizenship kaini, asin kung paano ini nagkandidato sa pagka-alkalde. Aminado ang presidente na dai na bantayan nin marhay ang paglaog kan mga dayuhan sa nasyon, kaya kaipuhan higpitan ang implementasyon kan ley para dai na mautro ini. Dahil pighahali ni Presidente Marcos Jr. ang posibilidad na naggana ang kwarta asin may nasuhulan na taga-gobyerno, kaya kaibahan ini sa mga pig-aaram ngunyan kan Bureau of Immigration. Kaipuhan na bantayan marhay ang mga naglalaog na dayuhan sa Pilipinas para dai malaog ang nasyon nin si Isay na nagpapanggap na mga Pilipino. Bareta hali sa ibang nasyon, gadaan ang 5 soldados kan Israel matapos na tamaan kan sa dirinindang tangke sa Northern Gaza. Base sa pangenot na investigasyon, pinaputok kan na 2 tangke ninda ang edifisyo sa Balya Refugee Camp kung saan nagtitripon ang mga soldados. Nagbalik ang mga soldados sa lugar matapos ang sarong simana kan sinda maghali. Sigun sa Israel Defense Forces, ang 5 soldados na kadestino sa 20 o 202nd Battalion kan Paratroopers Brigade. May 7 iba pang soldados ang nalugadan sa insidente. Mientras na uminabot na sa sobra sa 35,000 katawo ang nagadan sa Gaza, poon kan magsilyab ang karerebokan. Baretang Sports, laog na sa Eastern Conference Finals ang Boston Celtics matapos na daogon ang Cleveland Cavaliers sa score na 113-98. Inina ang ikatulong sunod na taon na nakalaog ang Celtics sa Eastern Conference Finals kan makuha ninda ang 4-1 na serye. Nagrehistro nin 25 punto, 10 rebounds asin 9 na assist si Jason Tatum. Nag-ambag man nin 22 punto si Al Horford, mantang igwang 18 puntos si Derrick White. Nagtapos man in 13 puntos si Drew Holiday, mantang tig 11 puntos man sina Jaylen Brown asin Peyton Pritchard. Masunod na makakalaban kan Celtics ang si Isay man na manggagana sa pagultanan kan New York Knicks asin Indiana Pacers. Ultimo sa detalles kang baretan kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Ang ating kamutakan na naka-affecta rin yung Bicol ay ang easterlies po ang marintang taros na rekta sila ang dagat Pasipiko. Bali bahagi ang mapanganuron sa kuto, panganuron na kalangitan na may pulong-pulong pagsuran o pagkikilat at pagdaguldol at mamamatian na may magaya sa kuto moderatong taros na anik sa sirangan o ano sa sirangan at may banayad sa kuto moderatong pag-anon kan kadagatan. Ang sirang ang andaw ng 5:19 a.m. sa pagkaaga asin magsulnot ang andaw ng 6:04 p.m. sa pagkahapon. Tiga tayong maabot ang temperatura ng 27.3 degrees Celsius pagkit sa 33.8 degrees Celsius kunyang andaw. At ang sabi ang heat index forecast for today dito sa Legazpi maabot ng 42 degrees Celsius ang heat index. Ini po si Alex Rivar ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Yan mga tugang detalles kan mga barata ngunyan na Biyernes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardela, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan bareta. Ako po si Russell Cortez. Ako po si Edwin Teral na nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay. Masunod na ang hapot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator